El día de ayer se produjo un sismo allá en la zona norte del país. Ustedes como cuerpo de bomberos, ¿qué recomendaciones se le pudiesen dar a la población en general ante este tipo de eventos sísmicos en el territorio hondureño? Bueno, primero dar gracias a Dios, Mayes, porque sí hubo un movimiento sísmico, un movimiento telúrico, ayer a las 3 de la tarde con 9 minutos y algunos segundos, en lo que es la costa norte, con una magnitud de 5.2 en la escala de Richter, donde se vio afectado pues, la ciudad de San Pedro Sula, lugares aledaños como La Lima, El Progreso. Algo otras ciudades también sintieron el temblor, pero no fue de mayor magnitud para los demás lugares. En ese sentido, pedir a la población primero que mantenga la calma. Segundo, que a la hora de sentir un temblor o un movimiento sísmico y están dentro de un inmueble, busquen las partes más seguras de una vivienda, como las puertas, las ventanas, siempre y cuando aquellas puertas y ventanas que no tengan vidrio, porque esto puede ocasionar un problema si se van hacia esos lugares. En ese sentido, una vez que ha pasado el movimiento sísmico, por favor, salir, evacuar de inmediato a un lugar seguro y de ahí esperar que los grupos de socorro pues lleguen y atiendan lo que está sucediendo en la población. Tal vez para lo que estamos esperando durante el fin de semana no sea lo mismo, es prácticamente lo que esperamos son fuertes lluvias, pero sí de igual manera pedirle a la población de que todavía estamos en que si es tormenta tropical o si es huracán. En ese sentido ya las páginas de Cuba están avanzadas, lo mismo los medios de comunicación y las diferentes páginas como el OSOC nos están indicando qué es lo que puede venir, no a ciencia cierta directamente, pero porque esto cambia segundo a segundo. Entonces en ese sentido pedirle a la población que esté informada con los diferentes medios de comunicación y que esté muy al pendiente, especialmente aquellas personas que viven a las orillas de los ríos, para que en caso de ser necesario puedan evacuar en tiempo y forma, y especialmente si vivimos a la orilla de un río, hacer monitoreos constantes, no solamente es de llegar porque vamos cansados y a dormir, no, hay que hacer monitoreos durante el transcurso de la noche, dejen despertadores y levántense cada 2 horas para ver cómo está ese nivel del río y de esa forma pues puedan evacuar en tiempo y forma y no esperar que los cuerpos de socorro lleguen cuando ya tengan el agua al cuello. Generalmente, Guevara, en este tipo de incidentes que ocurren en el territorio hondureño, a veces muchas personas pierden la vida, una por desconocimiento y otra por, si lo podemos llamar así, por andar de curiosos. Podría ser, por eso le pedimos a la población que mantenga la calma, que se mantenga en sus hogares, que use sus kits de emergencia si es necesario, pero que de igual manera no trate de andar de observador en otros lados. Hay un caso bien claro y objetivo que pasó el pasado viernes, el sábado, en la entrada a San Santa Cruz, en Las Flores, donde un vehículo se dio vuelta y muchas personas llegaron y quisieron ayudar, pero cuando le dieron vuelta al vehículo, tenía abierto el tubo del combustible y cuando le dieron vuelta se derramó todo el combustible e incendió el vehículo. Que no nos pase eso, por favor, mejor esperen los grupos de rescate locales que tienen en cada uno de esos lugares para que les puedan ayudar y en vez de hacer un bonito, como decimos, podríamos llegar a hacer un feo. Por favor, no andemos de curiosos ni de metidos porque podemos dañar a un tercero.